Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Ces paroles de Jésus sur la croix nous interpellent. Comment le Fils de Dieu a-t-il pu adresser ces paroles à son Père? Nous connaissons bien ces paroles, mais nous connaissons peu le psaume, dont elles sont l'introduction. Dans la tradition biblique, dire les premiers mots d'un texte revient à assumer l'ensemble de ce texte. Le psaume 21 a ceci de particulier qu'il mêle un peu tous les genres de psaumes. On y trouve de la détresse, comme au verset 3, de la louange, des reproches à Dieu, comme au verset 16, mais aussi une prière confiante, au verset 20 à 22. La lecture en est rendue un peu plus difficile, mais le mouvement général du poème nous mène de la souffrance à la joie. Dans les deux premiers tiers du psaume, le psalmiste alterne entre la louange et la plainte. Il a une grande foi dans la puissance et la bonté de Dieu, mais il ne comprend pas comment Dieu permet les souffrances qu'il endure. Nous pouvons tous nous reconnaître dans l'une ou l'autre de ces souffrances. Le basculement du psaume se trouve à la fin du verset 22. Dans cette petite phrase, tu m'as répondu. Alors, le psaume devient une magnifique hymne de louange, qui ressemble parfois même au Magnificat de la Vierge Marie. L'homme comprend que les souffrances l'avaient détourné de Dieu, mais que Dieu, lui, ne s'était pas détourné de lui. Il reconnaît alors que Dieu est plus grand que les épreuves qu'il supporte et que son amour est source de joie. La résurrection a manifesté au monde que le Père n'avait pas abandonné son Fils, bien au contraire. Laissons alors jaillir notre louange à Dieu, dont l'amour est plus puissant que la mort. Qu'adviendra-t-il donc de nous après la mort? Avec Jésus au-delà du seuil, il y a la vie éternelle qui consiste dans la pleine communion avec Dieu, dans la contemplation et la participation à son amour infini. Ce que nous vivons aujourd'hui dans l'espérance, nous le verrons alors dans la réalité. Mon Dieu, pourquoi m'as-tu abandonné? Le salut est loin de moi, loin des mots que je rugis. Mon Dieu, j'appelle tout le jour, et tu ne réponds pas. Même la nuit, je n'ai pas de repos. Toi pourtant, tu es saint. Toi qui habites les hymnes d'Israël. C'est en toi que nos pères espéraient. Ils espéraient, et tu les délivrais. Quand ils criaient vers lui, ils échappaient en toi. Ils espéraient et n'étaient pas déçus. Et moi, je suis un ver, pas un homme, raillé par les gens, rejeté par le peuple. Tous ceux qui me voient me bafouent. Ils ricanent et hochent la tête. Ils comptaient sur le Seigneur, qu'il le délivre, qu'il le sauve, puisqu'il est son ami. C'est toi qui m'as tiré du ventre de ma mère, qui m'as mis en sûreté entre ses bras. À toi je fus confié dès ma naissance, dès le ventre de ma mère. Tu es mon Dieu. Ne sois pas loin, l'angoisse est proche. Je n'ai personne pour m'aider. Des fauves nombreux me cernent. Des taureaux de Bachan m'encerclent. Des lions qui déchirent et rugissent ouvrent leur gueule contre moi. Je suis comme l'eau qui se répand. Tous mes membres se disloquent. Mon cœur est comme la cire. Il fond au milieu de mes entrailles. Ma vigueur a séché, comme l'argile. Ma langue colle à mon palais. Tu me mènes à la poussière de la mort. Oui, des chiens me cernent. Une bande de vauriens m'entoure. Ils me percent les mains et les pieds. Je peux compter tous mes os. Ces gens me voient, ils me regardent. Ils partagent entre eux mes habits et tirent au sort mon vêtement. Mais toi, Seigneur, ne sois pas loin, ô ma force. Viens vite à mon aide. Préserve ma vie de l'épée, arrache-moi aux griffes du chien, sauve-moi de la gueule du lion et de la corne des buffles. Tu m'as répondu, et je proclame ton nom devant mes frères, je te loue en pleine assemblée. Vous qui le craignez,
Louez le Seigneur, glorifiez-le, vous tous descendants de Jacob, vous tous redoutez le descendant d'Israël. Car il n'a pas rejeté, il n'a pas réprouvé le malheureux dans sa misère. Il ne s'est pas voilé la face devant lui, mais il entend sa plainte. Tu seras ma louange dans la grande assemblée devant ceux qui te craignent, je tiendrai mes promesses. Les pauvres mangeront, ils seront rassasiés, ils loueront le Seigneur, ceux qui le cherchent. À vous toujours la vie et la joie. La terre entière se souviendra et reviendra vers le Seigneur. Chaque famille de nation se prosternera devant lui. Oui, ô Seigneur, la royauté, le pouvoir sur les nations. Tous ceux qui festoyaient s'inclinent, promis à la mort, ils plient en ta présence. Et moi je vis pour lui, ma descendance le servira. On annoncera le Seigneur aux générations à venir, on proclamera sa justice au peuple qui va naître. Voilà son œuvre. Psaume 21.